Good evening. Good morning. Good afternoon. Good night, according to cäŋ a ti thi̱n ɔ. Cɛ lɔcdä tɛth. Kɛ cä lɛ ben in walɛ. Happy new month to everybody. Ɛn ci lɔcdan tɛth ci kɔn cop kɛ pay in wä rɛwdiɛn kärɔan. So it's a blessing. Ɛn mi nööŋ rɛy jɛ walɛ. To be honest, thil ŋä plan bɛ mi cä car dee ben kä live video. I'm a bit busy and I wanna take my time off on live video. But right now, kä tëë mi nhɔk di wä rit di rit. Mi nööŋ rɛc, I do believe ci kɔn diɛl anɛn kɔn ji̱ internet. Thil mi lo̱k kä comedy ca lat dhol dan. I have no problem with it. And we make a comedy. Cä ka allow ni wal ndhɔl ɣöö am lɛ ni comedy kɛ ciötdä. Go ahead. Thil ŋä problem kɛ bi comedy make kɛ ciötdä. Kiɛ ni dit kɛ ciötdä, go ahead. Lo̱k ram mi bi ŋä abuse ma lɛ mi gɔy. Nya col nya kat. But tak me ni comedy di mi nyam cie kɔ lat thil problem di good boys. But comedy ci lat nan cɛ lo̱k cɛ gɔr ni comment ɣöö. Let me finish from work for sure. Jɛn pay ben cäŋ. I think cɛ bä like 20 minutes ago. Ca nhɔk i̱ ciën ɛ bi pal wä. Kɛ ɣöö di ŋuan yɛn comedian ni. Bɛ ram mi dɔ̱ŋ wä nyɔk ɛ läni bɛ video dɔ̱ŋ mɛk. Bɛ nɛ wä nyɔk ɛ mi luay nɛ yɛ dee bäŋ, which is I don't like that. I don't like it. Comedy ni kum wi̱i̱ kɛ nyɔk kɛ mɛk ala gua̱a̱ wacä kä nyanyä wä gat wi̱i̱ wuɔl. Moc gat radädiɛn. Thilɛ ŋä riɛk kɛ nyɛ ɣɔ̱k. Thilɛ ŋä riɛk kɛ Bol Brown ba ta̱a̱ kɛ riɛk kɛ nyɛ Bol Tɔ̱ɔ̱r. I will repeat it again. Dhol nan. Ci comedy lat. Nyanyä wä gat wi̱i̱ wuɔl gua̱n kuɛn ithin. Ala gua̱a̱ wacä runi ɣä moc gat radädiɛn. Mi bi nyiman nyal bɛ nyɛ Bol Tɔ̱ɔ̱r, I don't like it. Mi cɛ wä thuɔ̱k kä thuɔ̱k. Ci na go̱rä ram mi cɛ tekɛ mi cɛ lo̱k kä jɛ mi ci cop dip rɛ yiɛn kä. Ci na go̱rä tekɛ ciöt kɔ ba kɔ attach. Bi cɔl nyam mi gɔny kä problem dä kɔn explain. I will call you today. Later live video. Ala gua̱a̱ wacä good boys. Kɛ ciɛ la ni gɔaa ɣöö ci Nuɔ̱ɔ̱ri jiök i̱ biaŋä back up. Kɛ ɛn a ba kueth ni ciɛ ni bi kueth. No, I will not, I will not do that. But I will tell you in your face. Thilɛ ŋä riɛk kɛ Nyawä Gatwec. Thilɛ ŋä riɛk kɛ Bol Brown kɛn diaal tin issue ni. But kɛn ɛ naŋ personal riɛk ɛ duundɛ kɔn ɛ Nyibol. Ɛn nyin ɣä kɔn ɛ Bol, duundɛ kɔn Bol Brown kɛ nyin Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ Bol kacɛ kam ja̱a̱n kɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛnɛ rɔ moc kui̱ kɛl. Nyɛ ɣɔ̱k ɛ nyɛn ɛ ɣɔn jɛ la ŋa̱k attack bä attack. Kɛnɛ wä kä ŋa̱t ikä duŋ Nyibol tɔ̱ tëë mi lo̱k thi̱n. I will make it clear. Ɛn ɛ nyɛ gaa jiök. Kä Nathɛr kä Ciɛ Minyal. Cɔwdɛ. Ni kɔŋ pal lieth cany ɛ wut cieŋ thiɛp kä Nathɛr kä Kuɛrɛŋgɛ. A ciek in cɛ wä thi̱n ɛ nyɛ cieŋ waw. Thar ji̱ ri Macar. Nyam mi naŋ cɔw wä jɛ kula Nyibol Tɔ̱ɔ̱r ɛ nyɛ thiɛni. Kɛnɛ mi tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ɣöö nyäŋ nyiet Gaa-jaak. Nyäŋ nyiet Gaa-jaak da̱a̱r rɛw. Ɛ ci nyi ŋur nyɛ malɛn. Cär mɛ dee Nyibol kɛ lem bä ɣöö ɛn malɛn ɛ kuɔ malɛ Gaa-jiök kɛɛl kä ŋa. Kä naŋ rɛw röm kä. Mɔ kɔn kä reality. Kä naŋ rɛw ku kɛn kɛ lem. Nyibol dee jiök yieth ji̱n malɛn kuɔ maar ɛ nyadun in Gaa-jiök dee wä ciɛk. Ala man maar. Ala maar puɔ̱nydɛ kɛnɛ man ni ŋut dap ni kɛɛl. Kɛ go̱o̱rä bi ruac very clear kɛ ɛ kän duɔ̱ɔ̱ri, ɛ kän duɔ̱ɔ̱ri yar. La go̱o̱rä bi ruac gɔaa. Nyäŋ nyiet Gaa-jaak dee kam ni Gaa-jaak ba tɛr Gaa-jiök. It doesn't make sense to me. Okay. Ci ji̱n Nyibol ŋa̱c yɛ ci biɛt cɛ biɛt. But ala dhɔl ti mɛ ji̱ luekä. Ciɛn a go̱o̱rä ciötdä kɛn ciötdä ba kä attach together. I don't want. Okay, ciɛn a go̱o̱r. Kɛ ɛn kɔn ni thilɛ ŋä personal issue kɛ ji̱. But ji̱n ti kɛ personal issue kɛ ɣä. Wi̱c ci gua̱a̱th nyakdu ciɛ bay. And then ci ŋä kueŋ thi̱n. Ni mi pay la cieŋ lo̱kä ji̱. Wi̱i̱ thurä ni tëë thaar wi̱i̱ kɛ nɔn nhial. Kɛ gat mi lo̱ny wumni kɛ riɛm ni wal mey. Cui̱ kɛ kul nɔŋ kukɛ la ben play yi mi ci tuɔɔk right now. Kɛ thurä ni kakɛ ɣä. Ci kä jäkä ŋä by yourself. Bi problem ben create. Mi niw. Yɛn dhɔl comedian ni. Cua ciötdä nyɔk kɛ mat kɔn Nyibol Tɔr. Mi nhɔk Nyibol lɛ ba ciötdä mat kɛn ciötdɛ. And myself personally, cɛn nhɔk ba ciöt kɛ mat kɛ the same line. I want to make it clear. Yɛn dhɔl comedian ni, ci ji̱n dhol andan. Mi tëëkɛ comedy mi mat ji̱ kɛ thi̱n. Ciɛ mec kiɛ dhol mi ci gɔ̱a̱r dhol gua̱n and I think something dakä, I think dakä Kampala nɔmɔ. Ciɛ kieth ciɛ gɔ̱r ciɛ wä di kulɛ cuuth nyan ciɛ nyan dɔc kiɛ Bol Brown. Ci nyɛ wä wuɔl. I have no problem kɛ Bol Brown, thil ni allergic. Thil ni problem nyɛ wä gat wä wuɔl. Okay. Go̱o̱rɛ jɛ kɔn banɛ ti lät kɔn a guɔ̱ɔ̱r kä internet. Nɛɛrɛ wä tekɛ problem mi kän thuɔ̱k kamniɛn. Yɛn ji̱ comedy ni, don't put them together. Otherwise you're causing more problem. Ciɛn täämɛ mi kun ɛ lɛ bi ŋa̱a̱k kɔn ɛ Nyibol. Ɛŋa lät rimɔ kɛ yɛn? Why? Yɛn lät yɛn comedy ni kɛ ba tok ba dɔl. Cia comedy ni lät. Ikɔ bi na bä ŋa̱a̱k rɛy comedy ni kun. This is not your job. Job duni wä bia jiök mɛk. Ba tok dɔl. That's the comedy job. Ciɛ comedy ni bikɛ na kuɔth, no. No, it's not. Job duni wä bia funny ni lat. Bi na bikɛ tok bikɛ na dɔl. Ram ci wi̱dɛ confuse ni, ram ci cɛr kɛ nuɛn. Ram te di kɔkiɛn ni carɛ. Yɛ wi̱i̱ video ran wä jek yɛ bɛ tok dɔl yɛ mɛ nɛ video ni ɣɔk jek. Gua̱n la ciɛ ruacɛ kɛ yɛ thi̱n. We are so happy for that. Mɛ gua̱n nan yɛn, don't call me sweet, but nan yɛ jek a därä wä. Gua̱n kuɛn kɛ thi̱n, gua̱n kuɛn thi̱n, gua̱n wä yɔt. I was laughing. Te dhol mi ciɛ lɛl ba därä wä gua̱n wä pat. That's a comedy. Cua ni te gak. Ti gak pa̱ny kɛ gak ni gak. Don't put them in one place. Job dun wä bia na jak wä ba tok ba dɔl ba cua ina kuth. Duni kɔn ɛ Nyibol. Ci ni go̱o̱r ba ni mat kä kɛl. Mi nhɔk Nyibol ɛ ŋän ci na nhɔk. That's it. Mi bi nɛ continue kɛ gakda ɛn ni yɛ continue la ɛn kɔn jɛ. Bakɛ ɣä päl gua̱th ɛn cakɛ ɣä päl thi̱n. Kä mi ci nɛ yɛ päl. Cɛ thuɔ̱k gua̱ny ci nɛ yɛ thuɔ̱k thi̱n. Ci ni go̱o̱r tëë gat ni wä run dhi ben nhial kɛ comedy bɛ comedy dɛ bɛ mɛ kɛ ciötdä kɛn ciöt Nyibol, I don't want it. Ala kuac. Kɛn ɛ yak ca dee gak duel kɛn. Cɛ dee lät. Cɛ dee thɔl kɛ nan pɛ lɛk. Cɛ dee lät. So yɛn ji̱ comedy ni Nuɔri. Be careful kɛ nɛy den bia mat kä comedy dun. Kɛ cia cause ni war kä community. Go̱o̱r yɛn community nan jɛ tekɛ ti ŋuan ni ci na stress. Everybody is running mad. I'm happy kɛ job dun. But cua ni te rɛy gaak. Ti ken problem diɛn ni solve. Problem nɔŋ ni Nyibol kɛn ni thuɔ̱k. Let me tell you, mi yɛn ni thuɔ̱k. Kɛn ni kɔn thuɔ̱k. It's ongoing. Cien go̱o̱r kɛ ram ni bi a nyɔk kɛ attach kɛ Nyibol Tɔr kɛ cien go̱o̱r bi ruac kɛ ciötdɛ kɛ Facebook. Mi ci kuäär ni nɛy. I want to make it clear. Kɛ dhɛ kɔn jɛ a ongoing issue. Rum ni physical bakɛ nyiny kɔn jɛ. Mi ci wä ni jɛ tɛ ni la kor. Wä ni rum physical wä ni jɛ nyuur ni bakɛ ruac, bakɛ ruac. Thok la ruac bakɛ nyiny. Simple. Mi dui̱r a lɔcdun. Cien go̱o̱r kɛ ram ni bi ŋä nyɔk a attach kɛ jɛ. Okay, I don't want it. Cien a go̱o̱r at all. Cien a go̱o̱r a fuc, to be honest. Cien a nhɔk. A jɛn yɛ kualɛ ben cieŋ i̱ kua cɔɔny ɛ lääk ni kuël ɛ ben jiök ni jiök ni koko ciek in. Ci wä la video in ci kueth. Ci nya ko dak ci kuth buɔy. Ɛ ciekdä ɛn kuth a di ni nyɛ lɛ bä thɔt. Ti nuɛn Nyibol kɛ cäŋ idan. Wi̱c thiɛ bɛ lat bä nɛnɛ. Ɛ lat jɛ ŋa̱c jɛ kɛ kueth lo̱k jɛ to death. Kɛn nyiman thurɛ ni nyan ciɛw nyan dɔɔc la ɣän. You see that? So please, I don't want this. Cien go̱o̱r kɛ ram mi biŋ a attach kɛ ram mi ci ni gak. Okay? Cien go̱o̱r kɛ comedy ni ba mɛ kɛ ciötdɛ kä Facebook guamɛ. Kɔn ram mi te ni kɛ issue, personal issue. Cien a go̱o̱r. Ci ya allow wä bia di̱i̱tkun cakɛ ciötdɛ. Ci ya allow bia comedy ni kun mɛ kɛ ciötdɛ, I'm okay with that. That why kan video ni kä moc kɛ copy, whatever. Yieŋ ran jɔw rɔ naŋ dee cɛ dee wä lät. Palä jɛ ŋa̱cä. We all know that cɛ lät it so many times. Palä jɛ. There's a many way to support community. There's a many way to support community. Jɛn palä nyin kä ma cien kɛ copy, whatever. I can do that. Palä yɛ ŋa̱cä. Palä video ni kɛ ŋa̱cä. Palä kɛ ŋa̱cä. Okay? But ciɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö baŋ ɣä a ta̱c ciɛ min cä lat yɛ ma dee kɔn gua̱l in Bol Brown kɛn kɔn ɛ Bol thil ni personal issue, thil ni nyin cɔn tɛn ni kɛ, thil ni nyin nyɛk tɛn ni kɛ. Mi lo̱o̱ kä Bol ɣä ka̱cɛ kam nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ja̱a̱ŋ. Ka̱cɛ kam nuɔ̱ɔ̱ri kɛn ja̱a̱ŋ, cɛ kac rɛc, cɛ käny kui̱c, cɛ kac nhial, cɛ kac piny. I don't like that from Bol Brown. And simple as that. And I respect him too, 'cause ɛn a attack kɛn ɣä mi attack. I attack Bol Brown so many times, but he never attacked me back. And I respect him for that. Kɔn nya yaŋ wäl, kɔn tɔm kɔn ɛ jieri. Kɔn ɛ nyɛ ɣɔk, we know each other. But kɛ kuën nya nyɛ ɣɔk, ɛn ca la dhol nan, ala guak wacɛ, a muɔckɛ kɛ ram mi ba kuny thi̱n. Mi ta̱a̱ kä Facebook ɛ gua̱a̱mɛ tëë nɛ diɔ̱k. Nyi Bol a lak kä ŋuɔ̱t kan ta̱a̱ nɛ diɔ̱k bɛ kula ŋuan yɛn. Tëë kɛk raar rɛy tëë kädɛ. Ti ciɛn go̱r bä ciöt an mention. Amäni guut wa. Ta̱a̱ kɛ nɛ diɔ̱k ŋuan yɛn ɛ nyi Bol. But kɛn ni ciöp kä lɛ Bol la na kɛk raar thi̱n. Ta̱a̱ kɛ män diɔ̱k already. Tëë kui̱ mi bi lɛk li̱th rɛy lɔaacdä. Ŋuan yɛn ɛ nyi Bol. Mi wee cop kä puɔ̱ny nya̱thi̱n. Kä duŋ nyi Bol ga̱a̱c. Duŋ nyi Bol ga̱a̱c. Kä cɛ support kɛ 15 months. La cɔw da kueth kɛɛl kɛ jɛ kɛ yoyo riŋ internet. Pa ka internet woo kɛ kui̱ dee ka ŋuan. Ɛn ram mɛn jɛn ciɛ kulɛ kɔk kan video ni lat ci. Nyi Bol ci cu tɛn ci tɛn no. Kan video ni mɛk. Nɛn dee puc. How? Dee kulɛ mi tok di. It doesn't make sense. That why go̱o̱rɛ a thuk kam ni kɔn jɛ. Mi päl ni yɛn a ni päl a la kɔn cien go̱o̱r kɛ comedy or comedian. Bɛ ni trash together. No. I don't want it. Cien a go̱o̱r do tëë ram ni bi ben. Ni bi comedy dɛ bɛ mɛk. Bi ni yɛ rual jɔ comedy dɛ no. Cien a nhɔk. I don't want it. Cien ala ti la na jɛ lu tɔ. I don't know them. Cɛ duɔ lo̱k kä ji̱ bä lar wandu. Simple. This is me. I don't walk like a snake because I'm not a snake. Kuayɛ set up ni. I don't set up people. Mi ci lo̱k cɛ lar cɛ lo̱k cɛ lo̱k. Bä redi la ɣän kɔn ji̱. Wi̱i̱ ruc bi jiɔ rucä bi cɔw kɔ luny raar kɛ liɛlu. Kɛ cɔw kɔ cikɛ bä ŋuɔth ji̱du ri̱ŋ rɛ jɛn bä ŋuɔthɔ. But cɔw kɔ bikɛ luny raar kɛ liɛlu. This is me. I don't do set up, yɛn a set up. Cien go̱o̱r a back up. I don't like guɛɛr, I don't do that. Kɛ ala rɛ mi wi̱i̱ a boŋ kiɛn mi kot piny gɔ̱n cien mathika. Bä rɔ jiɛc. Cien mi dɔp piny cien mathika. La rɔ jiɛc mi raan a boŋ. Kä ŋuayɛ lo̱k i̱ ɣöö bi a boŋ bi ci jiö bi nyuur bi a ruec kɛ liɛlu. Cɔwkä after 3 day bi ri̱ŋdä wä jiɛn ji̱ cɔ̱ɔ̱nkä. Bi cɔwkä wä luny raar kɛ liɛlu gua̱n la ji̱ thi̱n. Cɔwkä bikɛ lat bi lat ba liɛlu bi dɛk kɛ kɛn. This is my language. That why kuacä gua̱a̱k guɛɛr. I don't have group ni. I don't have set up ni. No. I don't do that. That's not me. Malɛ mi gɔaa. This is me. That why lɛ ŋän ɛ ga̱a̱c mi ci rɔ bi jɛ wä group ni. In the middle of it. Ni din te ni kɛl wi̱c gua̱a̱n ni ram te yic tin thuɔɔk la human being. Dee la ri yieth Nyan Ciɛw cɛ te lätdɛ. My problem gua̱rä ɛ ɣöö rɛ kɛ na. Kɛ lo̱k ram la̱t kɛ jiɛk ɛ tɔɔt. Since I was a kid. Cɛ kɔn leŋ yɛn ɛ a thuɔm maar kɔn cam. Thuɔm ɛ ɣa̱l nyi di ni kɛ ko̱riɛn. Ca thuɔp cua lɛk ba̱ny ji̱ ko̱o̱k kɛn a thuɔp dɛ kɛɛl cuŋ ɛn gua̱c wä rɔ lɔ dhuny. Yu det wath wäär ben yua thuɔp cam. Yua wä go̱o̱r thuɔp dɔ̱ŋ. Ni di nyini kɛ ko̱riɛn. This is me. Kuɛ kɛn ti la lat kɛ lut lut. Ala ɛn ɛ ram mi buɔc. Ɛ jɛ la na wi̱i̱ a jun na bia wi̱i̱ a lel ɛ nɔ nɛmɛ. Ɛn ciɛn buɔc. Ciɛn la dit tu. Diŋ a puɔt, diŋ a duac. Diɛ wi̱i̱ a ba diɛ rɔ jiɛc. Run diɛ loc ko̱r. Ɛ wee ci wi̱i̱ a walɛ cɛ lun ni ci fail for life. Yɛn dhɔl ciɛn go̱o̱r kɛ ram mi bi comedy rɛ nyɔk kɛ mek bɛ ŋa ben a ta̱c tɛt. Mi nyi bol la cäŋ ëë mi jiääk. Cɛ näk. Kɛ ciɛn ilɛ dee ŋäcɛ tɛnyɛn. Ji̱n dhɔl ɛmɔ cuɔ nyɔk kɛ mat kɔn nyi bol dɔɔr. Ko gat ɛmɛ ŋɔ̱ŋ ni meth ni wal mey. Mi lo̱ny wum ŋäk riɛm or whatever he is. Thuɔr rɔ ka mi balɛ. Ciök i̱ ben käret. Jiök na i̱ Nyan Ciɛw gat ɛ näk. Cieŋ dan diŋ ɛ näk ɛ gat näk. Cien go̱o̱r ka ram ɛ biɛ mat kä jɛ. Mi ci ruëë wi̱i̱dun kä ruëë wi̱i̱dä. Ti di kɛn la na näkä. Kɛn la na näkä. Kɛ gat mi te juey mi ken te juey mi te ni cieŋ. Mi ka̱n tuac dhil wal. Cɛ tëë wal wä ko̱r lɛk cɛ kɛ wä no̱o̱ŋ nhial. Thuɔrɛ ca̱ŋ i̱ dee lɛl kä ŋa̱t kä kɛn thuɔrɛ jakä Nyan Tut Kɔŋ, Nyan Tut kulɛ jakä Kɔŋ gua̱n gatdä. Ba Nyan Tut Kɔŋ kulɛ block. Because ti ɣän Nyibol, please. Jiöŋ ni dhɔl tiɛmɛ lut jiök kä mɛ a kä kɔn ti a tac. Because ɣän we've been together for a very long time. Ta̱a̱ kɛɛl ji̱ for a very long time. Okay. So please, dhɔl cua ni a ta̱c nyɔk. Lan cien puɔ̱ny cien naturally. Kuacɛ cien. Thɔrɔ dhɔra puɔ̱ny cien. La la dɔn duŋ dɔ̱ min cɛ lo̱k. Kɛ maar ciɛ puɔ̱ny cien, gua̱a̱r ciɛ puɔ̱ny cien. Maar ciɛ buɔc kä gua̱a̱r ciɛ buɔc. Thil yi̱r jiɛk thilɛ kɛ kä. Min cɛ nööŋ just me by myself. Ɛ gak di̱t cɛ jek kä bay min jek rɛy tɛɛkä. Gua̱a̱r ciɛ gua̱a̱r rɔlä. Maar ciɛ gua̱a̱r rɔlä. Dhɔra kɛ li̱w ji̱ kɛ diaal biɛtkɛ. Cɛ duundɛ wä nööŋ gua̱a̱r ɛmɔ cɛ nööŋ thi̱n. Kä Nyan Thɛm a kuac. Ca ŋo̱o̱k käp tetdɛ. Cɛ ben by myself. Dhɔr jɔc can ji̱ kɛ diaal they're very quiet. Ruacɛ kä media. Cien tekɛ telephone. But cien puɔ̱ny cien. I don't make cien. No. Thilɛ riɛmdɛ cien. My blood is clear and clean. Thilɛ ɣä cien. Cien cien mek. Bi yɛ duundɛ lo̱k. La yɛ riet ɛ duundɛ. This is who I am. I love my mom and my dad. Kɛn kɛ honest people. Ka̱n ni pith kɛ cien. Ci kɔn ji̱ cien. Yɛn dhɔl cua ŋä nyɔk a ta̱c kɔn ni Nyibol Dɔɔr. That's my message today. Ɛn ma lät comedy, yɛn ji̱ comedy ni. Cua ŋä ni nyɔk a mat kä comedy kɛl. Mat kɔn ɛ Bol Brown is my uncle. The la problem mi dan a ti guar yɔn jiɛ kɛ 2020. Anyɛ Nyan Ciɛw nyaadɛ ci puɔ̱c la duɔl kuma däki. Mi ca a liɛ la ŋa̱c ɛ ji̱n. Nyaadɛ bi ku kam ni ji̱ go̱o̱l ɛn Bol Brown a jiɛ kä kuɔ kamɛ. Ji̱n a yɛ ku dɔl ba nyi kä Kampala. Mi ben Kampala. Yɛ 2021 year. Ni Kampala. Thilɛ problem wä Bol Brown. Thilɛ problem wä nyɔk gat wä iwal. But ma naŋ dɔk rɛl, ma naŋ, ya ma naŋ dɔk rɛl lat. Tam lo̱o̱. Nyiri da̱rɔ ka Europe. Kɛl dan dee di̱t ɛmɔ. Dɔ̱ŋ bia wee wi̱i̱ yɛn ciötkiɛn nööŋ kä cua. Ciöt dee mi mat yɛn ɛ comedy ni kui̱ny ni ithin kɔn ji̱ ma ca kɛ lä internet ɛ. Kɔn a luɔcɛ kä bok. Ciakɛ jɛ Nyan Ciɛw kɛn ŋa. Mi ciakɛ mat dee te ka allergic kɛ cik dee te ka allergic. Kɔn a ja ciakɛ. Thilɛ riɛk kɛ wä bia ciöt dee use kɛ comedy ni kun. Thilɛ problem. Cia kam yɛ free. Do whatever you want with it, but don't do something bad with my name. But cua yɛ ŋa mat kɛ ji̱ allergy ŋa ta̱a̱ kɛ allergy kɛ kɛ. And that's it. Cua yɛ ŋa mat kɛ something that I have allergy with. Don't do that. Ji̱n ram mi bi comedy nyɔk leni kɛ ciötdä ma bi mat kɔn ram mi ta̱a̱ kɛ mi lo̱o̱ kä jɛ. Bä dhɔp thaar la cak ya. Bɛ ŋa̱c lutdi ni jɛ. Lutdi ni jɛ ɣöö biɛ lat. Ca yɛ wä jɔrä. Ram min ci wä jur cɛ rɔ kulɛ tɔ̱ jɔkdu ban kulɛ bä rual bi kulɛ bä nhial. Okay. Okay. A raan ciötdä ci nyɔk a kueŋ kä comedy mi te män da̱ŋ ŋuan di thi̱n. Ci nyi bol ŋuandiɛn. But kanɛ kueŋ gua̱a̱th in ci nyi da̱ŋ diɔ̱k kueŋ thi̱n kueŋ ŋuɔ̱t nhɔakä yɛ ruac ɛ ciötdɛ. Kuomi raan lo̱k ci ruac ɛ ciötdɛ. Duŋ nyi buɔl ga̱a̱yɛ, to be honest. Ɛn tin naŋ so serious. Kɛ nyi ŋut i̱ nyi mal len i̱ duŋ ŋuan. Ciɛ lɛ nyi mal len i̱ ŋut kärɔ̱. And I will not deny my cousin. Cɛ deny once. Kä duer nyi ŋut because kä nɛ jiö ca wä go̱rɛ cɔ nyi bul dɔɔr. That's when nyi ŋut mistake. Ji̱n gui̱di nyi ŋut. That was your mistake. That was your mistake. Okay, that was your mistake. Right now, cɛ thɔk ruac. Ciɛn a go̱rä baŋ a attach kɛ man a ŋuan ti. Do not attach me with them. Otherwise bi nyɛ luak a lɔw. Nyɛ luak ba lɔw. Män ŋuan a ti kä Nuer community. Cɛ lan ŋuan yɛn diɔk de bia ko pick it out. A raan ciötdä ci attach kɛ kɛ ŋuan yɛn kanɛ kueŋ gua̱ny ci nyit kueŋ thi̱n. Kɛ nyit ti gua̱ny ɔ kueŋ thi̱n rɛy lɔaacdä. Kä nyi bol i̱ ci gua̱n location. A jɛn nhak kua̱c ciötdä rɔ pi̱i̱dɛ. That why kua̱c ciötdä rɔ pi̱i̱dɛ. Kɛ thilɛ ŋä jiäkä rɔ thilɛ mi cɛ yar kä yɛ. Jiök in jɛ, I'm done with this bullshit. We lose. Kä kini I lose. And we try so hard. And we lose. Ni lose kä rɛw. Ni lose kä rɛw the same time. That's it. What else? But right now, a raan ni ci nyɔk kɛ attach kɛ nyi bul dɔɔr. Cin gör ba Facebook kɛ ciötdɛ, no, I don't want that. I respect her and I believe she respect me too. Kɛ gak ni kɔn mäni ŋäc mi läni. Cuay nɛ ja bä kä media kɛ yɛn kui̱du nyin gatdi. Tekɛ comedy ni kun dɛ lät yɛn kat ni do̱. Lat dɛ comedy ni kun. But ŋa̱cɛ tin ku yɛn jiök mɛkɛ kɛ cuay no̱o̱ni ti bi na bin ja bi nyieny. Cuay kɛ no̱o̱ŋ. Okay. Ɛn mi cɛ gaak, cɛ gaak. Cɛ nɔ. Cɛ yɛn gatdi. Ji̱ comedy ni. Mi ɛ comedy mi bi, mi dee wä gɔaa kɛ ta̱a̱ comedy kɔn ɛ nyi bul tɔ̱ɔ̱r. Bia gua̱dä delete. Bia kɛk raar. Bia nyi bul kueŋ gua̱dä. Gua̱dä. And I'm okay. I don't need to be famous. I think I'm already famous. I don't need to be famous. I'm already famous. So, thok guami te ca lath lɔŋ go di ciötdä kueŋ everywhere. Cäŋ a lath lɔŋ go di ciötdä kueŋ everywhere. But mi di tok duɔl thin nuɔri. Why not? But mi ba tok duɔl thin. Kä bɛ lɔcdä ben yar. Bɛ lo̱k. Nakä mi ba tok duɔl thin kä män ba tok duɔl. But mi ba duɔl a nuɔri. Kä bɛ lɔcdä yar bä gak a guandɛ. I think I talk too much. That's jɛn a no̱o̱ŋ rɛc. Nyɛ bol thil ŋä mi go̱o̱rɛ latdä kä ji̱. But told those boys, like I tell them now, wee ciötdä cuay nyɔk kɛ mat kɔn ɛ nyɔn ciɛw. That's it. That's it. That's it. Yeah, that's it. That's me. Ala ŋa̱ŋ kɛ back and that's why I always get confused. Some of my video la, I get confused. Yeah, I do get confused because ŋän ɛn one way traffic. Mi ci car wä ŋuan bä stuck. Kɛ la ŋa̱c ɛn mi pan a luɔk ni kɔr. Ba ni wä te kɛrɛ ŋuan. Bä thuɔ̱k. A wi̱cda wä thuɔ̱k. My brain is good, fine. But ti ŋuan mashakil thi̱n ti te dup ti go̱o̱r a thär ŋuan ti go̱o̱l. I don't do them because I don't start problem. But when you start it, I know how to finish it. And that's it. Yɛn gadi, good luck kɛ comedy ni kun. But make sure mi comedy mi ta̱a̱ thi̱n. Mi cië kun thi̱n. Ko kɔn kɛ kɔn mani kɔn diaal kä Facebook. Before you post it, inbox me with it. Bä bɛ liŋ. Bä bɛ ŋa̱c kɔn ŋa̱a̱ni ci kueŋ kɛɛl bi jiök kɛ go ahead. Ko ta̱a̱ kɛ cuɔ̱ŋ ko my name is my name. People sue people for that. Mi ci jiök yes, go ahead. If I say no, is no. Bi kuat a wä woc, bi wä ahead ni di kɔkiɛn. We have some rule to follow. And that's it. Second to that, bä yu gäk. Ala young Nuer community kɛn diaal ɛn cɛ ŋäth ɛn medicine diɛn. Ala mu yɛn a liŋ i̱ raan yɔ̱ŋ. Whether yɔ̱ŋ ciek kɛ yɔ̱ŋ wutdä. Yɛn liŋ i̱ yɔ̱ŋ. Kɛ kɛn ruac kɛ ciötdɛ kɛn i̱ yɔ̱ŋ. Tuɔɔk ɔ ni. Cäŋ in cɛ ku buut kɛ ruac kɛ ciötdɛ bia confirm i̱ yɔ̱ŋ. Bä ci bändä bä mɛ what? I'm the medicine of them all. Ti a yɔ̱ŋ a taap, a yɔ̱ŋ a kɔaŋ, a yɔ̱ŋ a jal kɔr wuni. Tin ji̱ confuse kɛ mɛ yɔ̱ŋ mɔ. Yɔ̱ŋ ya confirm. La ka kua confirm kɛ ciötdɛ. I got it now. That why tha̱a̱ŋ yɔ̱ŋ lɛ ka ignore. Because I understand them. I do. Tha̱a̱ŋ in ka thin rual kɛ kä Messenger. Yɔ̱ŋ wuni la li̱w a man cin puɔ̱ndɛ mɛ kam nhial. Ta̱a̱ ruac kɔn ɛ nyan ciɛw nyan dɔc. Kuɔ̱ŋ a disturb go̱o̱rä. That young gan tin mäth kɛ tap dan tap leni. Tap leni ka mäth. Aran ku a ma cien puɔ̱ndɛ mɛ kam nhial. Cä cuc a ruac kɔn nyan ciɛw nyan dɔc kuɔ̱ŋ disturb. Tëë gɔ̱rä dɛ. Seriously. Math yɛn ta̱a̱dun. I agree with medicine kä yɛ. I agree. Ŋa̱th ni mɔ ya wä ŋak kä yɛ wi̱cdɛ kac duɔ̱ɔ̱r mi känɛ ni ruac kɛ ciötdɛ känɛ ni yɔ̱ŋ. Tëë kɛ tukdɛ. Ɛn bia tɛm mal. Nya yɛŋ. Teri. I will do, you will do it. Go ahead, mommy. Ba nya thim bä dɔny. Tɛ̈ ɣɔ̱ŋ walɛ yɛn män cieŋ waw. Cia ɣä kueth cieŋ ka̱n yɛn ɛ loc i̱ wa ɛn jealous kɛ cɔwkun. Ŋualɛ ya ŋuthɛ. Ŋualɛ ya ŋuthɛ. An bä kɔn thom yor soon. Ɛn a thin kua la guɛy ya waŋ kɛl ta̱ gui̱dun waŋ kɛl. Yɛn män cieŋ waw. Tɛn diɛ ba lɛ go̱rä wä cieŋ waw bä wa ciek cieŋ waw ban wi̱ny nyi la nyɛŋni. Ba kulɛ go̱r thok duël. Ba kulɛ go̱r cieŋ a cieŋ waw. Nyɛ kat bia ba kulɛ kuɛn kui̱c kɛn i̱ dial kɛn cieŋ waw dial i̱ yuan na̱rä. Ɛn cien go̱rɛ cieŋ waw Adis. I don't want them. Kä cien go̱rɛ cieŋ waw Gambɛl. Cien go̱rɛ ji̱ mac wut bän del go̱rɛ ji̱ thɔ̱c. Melbourne is good. Ɛn cien go̱rɛ cieŋ waw Adis. Bä ri dhɛn lat ɛn dee wä cieŋ waw Adis. Cien go̱rɛ cieŋ waw Gambɛl too. Kä cien go̱rɛ cieŋ waw mac wut too. Tiŋ ɛn bä lɛ go̱rɛ ji̱ thar yiër. Kɛn tɛ thar yiër ɛma ca dɛŋ kɛn ɛ thɔ̱c. Because tin tekɛ Adis, 99% of them tekɛ duel gɔ̱rä ni kɛ 1999. Cikɛ graduate. Kä cikɛ loc wi̱c. Kä cikɛ lät jiäk. Ci män ko̱rɛ kɛmni. Ta̱a̱ män kani kä Jɔkɔ. Ta̱a̱ män kani kä Nyaluŋ Luŋ. Ci ma lɔ dhɔm tha̱a̱ŋ kiɛn a dee di̱t mi tha̱a̱ŋ kiɛn inyuur la ka wä bikɛ luny jɛ wäkɛ kä bɔkɛ. This is what I don't like about kiɛn wa di̱t tha̱a̱ŋ kiɛn. 99% of them. Yeah, I don't like that. I don't like them. I will bring you in. Nyakat ji̱n cualɛ ni. Ɔ, Nyakat jäk ni. Jäk ni nyɔk cien nar. Yeah, cien wa di̱t cien kɛ. Nya col Nyakat jäk ni tɛdi. Nya nyandɔc. Cien wa di̱t cɛ lɔk duɔr. Kɛ ma ji̱n ci nɛ ilok duɔr. Yɛn ciɛ mi nyɛn Melbourne tɔ bä loŋ nɛ duɔr kä yɛ. Ai kä cɛ thuɔk duŋ mi yɛn ciɛ wa cɛ wec wuth yɛn kɛ duŋ. Cɛ guan dɛ yuɔthin. Ya ku pɛn yɛn a ku jal yɛ limath. Jäŋ ni nyam gɔ jäŋ ni. Ci thiaŋ a mal kɛ lat jiɛn ni. Jɛ thiaŋ mal nya jɛn cop dee bi nɛ wulɛ ri jiɛ te. Ci wee cieŋ waw wa di̱t i̱ lo̱kä kɛ kä lo̱kä cieŋ waw Gambɛl nakä ni cieŋ waw lo̱kä cieŋ waw Maiwut. Kä nyandɔc dap jiɛn ni. La ɣän cieŋ Maiwut lo̱k. Kä cieŋ a di̱t lo̱k kä cieŋ Gambɛl lo̱k but lo̱k nɛy di thi̱n. Lo̱k ni nɛy di thi̱n kä lɔŋ nɛy di nya nyandɔc. Ɣän cieŋ waw. Lɔŋ nɛy ko cieŋ waw mi ca i̱ kuɛn kɛn. Bi cu ben te mental a thia̱k mental ma gɛm ɣɔn te bi nɛy wi̱i̱ ben thia̱ŋ. Nɛy ben thia̱ŋ mi lɛl ɛ la mi dɔk dɔk nɛ la wala da lɛl yɛ dee yi ŋa̱r kɛ yɛ ba ben lɛl la mi ci jiök a bi lɛl la serious. Ŋäci mɛn ciek mɔ mental, ciek mɔ mental. Bä ɛn cien bä ɛn bä go̱ri ram mi lorɔ mɛ te ni cien dɛ pa̱ny mi cie bi jiɔ ɛn student kä tuɔ gɔ̱r kɛ 1999 cɛ thiw a gɔ̱r. Jɛn ba jɛ ka di̱t bä kä ba jɛ ka Gambɛla ram mi te cien dɛ. No, lo̱k ji̱ cien a di̱t ɛ ji̱ a di̱t bi puɔ̱ny na ka di̱t bi car kä ra. Cɛ tha̱a̱ŋ män kueŋ. Ti tiakä jiɛmɛ. Cɛ kɛl mi drop tar pa̱a̱m. Kɛl kä thɔɔcɛ. Go̱o̱rɛ ram bi cien ni Gambɛla mi la näk Gambɛla ti dhɔrɔ ni kä Gambɛla kɛnɛ män dɛ kä piny yɛ gat kɛc ni nɔ. Okay, Nancy. Sorry, my sister Nyok, how are you? Mal gɔaa, nyam gɔaa, yɛn a thi̱n? Kɔn a thi̱n, yɛn a thi̱n mal yɛn. Kɔn a thi̱n mal, mal yɛn a. Ni nyɛ ŋot. But nyan ciɛ wä ni ji̱ kua kuɛn ciɛ ɣɔt kut. Ni kɔn nyarial, yɛn nyɛ ŋot ni ŋɔ ci la ban nyam ban ŋɔ. Ni kɔn nyarial nyam a diɛɛr a bar kɛ yɛn ni. Yɛn nyɛ ŋot ɛn ciɛ ciɛ wä already. So. Ciɛ ram mi ciɛ gɔr kä gua. Oh, okay. Cɛ lu dɛkɛ ciɛ wä kut. Kä ji̱n ti riɛk a ciɛn diɛw, ti riɛk a ciɛn diɛw. Cɛ lu riɛk a ciɛn diɛw, ciɛ nyɛ ka̱n nyɛ liɛm diɛ te riɛk a ciɛn. Ji̱ thinking. Ji̱ palan ciök. Cɛ lu problem kɛ ciɛ waw. I love them so much. Ko kɛ ciɛ mani nyandɔc. Dɔk ni pa ter. Ram a rɔ mat kä ciɛ waw, ɔn bi kɛn kuɛn di kɔn nɛy diaal kä ciɛ waw ci yɛn mar. Cɛ kɔn ga jiök, kɔn ga jiök ci kɔn mar kɛ nɛy diaal. Ca inaŋ ca nyɛ ɣɔŋ naŋ kɛ nyɛr kɔŋ kuacɛ tɔ. Ɛn a ba ŋut ji̱ lam mi jaŋ ji̱ ciɛ gat i̱ nyimanda. Ji̱n bä ji̱n nyɛ ŋut bä bi kulɛ gɔaa kɛ ŋɔr tɔn ŋi̱n yɛ ji̱n ciɛ gat i̱ nyimanda. Okay, wala wä kanɛ mɔ lat ji̱. A cɛ rɛ lat kä public. A diɛl gua̱a̱r an kɛl kä yɛ. Ci lɔ tɛth man na ri ma dɔni. Anyway, ɛn ni ciɛ nya thula, but ɛn ciɛ waw. Ɛ ciɛ ɣɔk kut. Ɛ ciɛ. Kal guam ni. Wa ni wa ciɛ waw tɛn ciɛ la wä wä jɛ green na biɛ dɛ yɛ kɔn green waŋ dɛ ɛt. Ciɛŋ duaariɛn kɛ ba wä nɛn ruac naath kɛ nɛy ti gɔw. Yɛn waw kɛ nɛy ti gɔw. Wi̱i̱ni wi̱i̱ ciɛ waw tɛn ciɛŋ duaariɛn kɛ biɛ wä nɛn ruac naath kɛ nɛy ti gɔw. Naan ben nyima thi ciɛŋ waw. Deŋ ŋä duac kɛ dɛr. Kɛ jɛn di ruac dɛ nɛ gɔaa ni ben nyima thu. Ɛ ba thuk ni yɔŋ du kɛn ciɛŋ waw. Yɔ̱ŋ ni cɛ waw ni gɔw la yɔ̱ŋ na thuk. Yɔ̱ŋ ni cɛ dee thuk kɛ yɔ̱ŋ kɛn yɔ̱ŋ ma jɛ ciem bi yɔ̱ŋ ciem bi. Kɛn kulɛ thuɔm. Okay. Okay, mi you know only your side. Duŋ ni jɛ ni wä kanɛ ma lat wä cɛn jɛ lat tuar. Ba lat ji̱ cäŋ kɛn wä kɔn ruac ba lat ji̱. Nyamar jɛn ci rɔ moc kɛ bi ci waw mi tɔ̱ ji̱ nɔ bi kulɛ look good bi ci waw kulɛ kuɛn a. Ɛn a ŋuɔ̱t ti go̱o̱r ci waw but cin go̱o̱r ji̱ wä car. Ɛ ci kɛn go̱o̱r kɛn ci waw anyway, they don't want you. Oh, really? No, they refuse. Cɛ kɛ ba kɛ man yɛ wä yɛ wä bɛ. Nyan tiɛ bä curɛ tɛŋ alɔŋ bä ko ciɛ waw mi ram mi guic kɛn ɛ la wä ŋu level ɛ piny lɛ kɛn ɛ go̱o̱r ram mi tekɛ level kä high level ko ba yɔ̱ŋ de yuɔr ɛ bä kɛn. Mi guic rɔ bä yiëë ti piny bä kä ci nɛy go̱o̱r. Oh. Ɛn mi cin yɛ go̱o̱r. It's okay. Ba wä nhɔk ga jiök run bi ga jiök naŋ too. So it doesn't matter. Ɛn kɔn diaal ba ɛn I'm not ready. Ɛn cɛ thuɔ̱k. My wood thilɛ mental health care mi ca tɛth thi̱n. Ɛ cia kɔ yiath piny ɛn mäni. Teni ŋa̱t thi̱n ɛ ɣöö nɛnɛ mi ca ŋa̱c ci yɔ̱ŋ ba i̱ yuc a ti kä car already. Ba yuc kiɛk rɛy. A yuc kiɛk. Wel kä rak kä area. Hallelujah. Amen. Yeah, well, the good people, they know how to deal with those people. They do. By the way, I love you. Without you, you. Oh, come on, my ji̱n ci tui̱ diɛn la dhɔ di ka kulɛ look di how don't you like them? La wä riɛm de kui̱ kɛl green, kui̱ kɛl blue. Finish. Yeah, that is true. I cannot run away. Ci ma ŋä. Wow, from blue. So green and blue, they're my Your favorite color. From the dress that I'm wearing, there's the green, there's the blue. Okay, so what is the topic? Yeah, the topic was that the guy that make a comedy. Topic, hey, nya. Continue with it. Nya gwalɛ ni. Topic kɛ thuɔ̱k a kuak gɛk ala ɣän. Topic kuan la wä thin a kuk pek ala guandɛ banɛ ben luäŋ ni jɛ kɛ mi cɛ guic ala wä yɛ thiak kɛ car banɛ bɛ wakä car Nyanyan Dɔc. Puɔ̱nydɛ. Mi tëë thok tëë kä Pal Street kä street guamɔ ba yu bɛ naŋ kä ŋa̱t kä ni dɛr car. A lat mi cɛ rɔ jɛ kɛ cɛ jɛ ni cɛ guic cɛ dee thiak bɛ wä diɛl bɛ wä diɛl kɛ thur biɛli. Ram rɔ wa kɔl köl mi ram mi lo̱k ɣöö nɛnɛ bɛ insurance bɛ yuɔr piny bɛ rɔ wa kɔl kɛ Nyanyan Dɔc. Okay. Bärɔ kulɔ, bärɔ kulɔ guɔr ni yɔ. Ɛ? Bärɔ kulɔ guɔr ni yɔ. Ɛ Nyanyan Dɔc ɛ bɛ yuk cɛŋ ni street ɛn gɔaa nyin kɛ tɔ̱ bi street kä car gɔaa. A nyala. La de ji̱n. Cieŋ waw kɛ nɛy ti gɔw, cieŋ waw kɛ nɛy ti gɔw. Ɛ gɔw kɛn cieŋ waw kɛn cieŋ. A jɛ la da tɛ gɔy tɔt tɛ ji̱ jɛn gɔy tɔt ma la ji̱ da cal kɛn cieŋ nɛ du la lɔc du da cal kɛ kɛn ji̱ ram mi gɔaa bä. Mɛnɛ ga jiök cieŋ thep gɔw kɛn. Ga jiök cieŋ mi nyɛl gɔw kɛ gɔw gɔw ji̱ gual dhol ɛlɔŋ ji̱ gual dhol gɔw kɛ ɛlɔŋ. Ɛ ji̱ gual dhol kä cieŋ man pukä. Good to go. And I can say that it's and I've gone to go and I appreciate God for that. Yɛn kä rɔw lɛ nyɔt jɔm. Yɔ kac kucä käny rɛc. Pal nan kam. Yɛn Nyanyan Dɔc. Ɛn ci lɔ tɛ ci nar tɛ lɛm ro yɛ. I'm good to go. But barana ala ji̱n ɛ Nyanyan Dɔc man bä lar ji̱ la my advice kä ji̱. Ala ji̱n ka̱n i̱ kuɛn i̱ cieŋ waw. Thilɛ problem mi ci jek kä cieŋ waw. Mi dee problem mi wee ca i̱ dap i̱ Nyan Dɔc ɛ. Mi dee problem mi wee ca i̱ dap i̱ Nyan Dɔc ɛ. Di̱i̱li kɛ guek problem ni cu cieŋ waw nyɔk mɛn cin. Jɛn in dee lar nyɛ nyiet. Ɛ tar dee yuɔth jɔk bä kulɛ liɛt. Yun ɛ jɔk ŋum ni thok du piu. Okay, kɛn tɛmɛ mi bä kɛn cin cie waw mɛn cin la cie waw. La dikɛ cie waw ɛn kɔn ɛn kɔn pieth ɛlɔŋ cäŋ liɛŋä ni jɔw du ɛn kɔn pieth ko. Thilɛ mi go̱o̱r ji̱ kä cie waw. Bä lar cie waw min bin la go̱o̱r kɔɔr yɛn. La da bä rɔ miet. Ala wä nɛ mi go̱o̱r yɛn bɛ ga jiök. Cɛ nyiri rɛ nɛ ruac ci thilɛ kɛ mental problem ŋän da̱rɛ. They good to go. Kɛ nyiee mar tekɛ mental problem bi kulɛ ben ma dɔɔni. The mental lɛ kɛ nɛ mental yɛn bɛ kulɛ bä rum. Cɛ lɛt. Bä ka deport back a kan citizen. Kan citizen. Kä mi la kamera ma dakɛ na thop kɛn kä ci kɛn riak. Kä tekɛ riak cin. Kɛlɛ kɛ riak cin jɛn wä. Mi kɔn kɔ mi ca nɛr ku kuɛn ciɛ nɛr du. And I'm happy. Ɛ wee bä yɛn ciɛ nari. Ɛ mi la kɔ ki ciɛ tiɛn waŋ ni ciaŋ bɛ tɛm mi loŋ nɛ bä. Ko thop ti everywhere bä. Ciɛ waw run thuɔ̱k ci kɛ la män ɛ go̱o̱l a bä ni ciɛ waw ri wi̱diɛn thuɔ̱k. Bi män wulɛ bä yɔ̱ŋ kɔɔriɛn. No, ciɛ waw la kɛn a go̱o̱r nɛy. Kan nyɛr Gaa-jiök the balaŋ. I know. I know. I understand. We don't push for ciɛ waw. Problem. I know. I understand. Yɛn män naari. Kuɛ nyɛ muɔɔr dun ŋä yɛn ɛ wi̱dɛ ciɛ mac. Thilɛ riɛk. Ŋäcnɛ wi̱du tëë nuɔr diaal. Kui̱ ciɛ riɛk thi̱n la pɛrɛ lɔ. Nyan cɛ yɛn ciɛ nɛr la kɛn a go̱o̱r nɛy kɔn Gaa-jiök because they wanna have. I understand. Ŋa̱c jɛ kɛ liw ni mɔ yɛ ŋa̱c jɛ fully ko ci yɛn go̱o̱r kɛ go̱o̱r kɛ ni yɛ. Ciɛ mi wurur wi̱i̱ ni go̱o̱r kɛ ni mɔ ni mɛn go̱o̱r kɛ. I understand. But nyan cɛ cu. Don't put Gaa-jiök down now. Hello, hi yo. Ɛ jɛ lat ɛmɔ lat ɛn ɣöö di. Ŋa̱c jɛ rɛ cieŋ mi lɛ wut ɛ go̱o̱r wut ɛ jɛ lɛ ciek ɛ go̱o̱r. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Thank you. I understand. But kɛ jɛn wɛl ɛ kɔn thi̱n tha̱a̱ŋ kɔn go̱o̱r kɛn wuni kɛn. Which is scared. Ji̱n point mɛ ŋi̱i̱c jɛ la ciek la go̱o̱r ɛ wut. So la wut la go̱o̱r jɛ. Kä cä wuni kul lo̱ŋ kä di kä Facebook ɛ wut ɛ cä go̱o̱r ɛ bɛ la rɔ bɛ ku kua kɔn puth. Cä ram cä ni bɛ nhial. Hey, can't link, but I'm just saying, I'm asking you a question. No, I'm too busy to do that. Kä ji̱ ni jɛ di la na gör kɛ la mɛn la kɛn wun yɔ gör. Kä ciɛ ji̱ la internet ran. Exactly. Ni na bi ni. Nya nyan dɔc yɛ nɛ mɛ ba ciɛ nɛ du ba̱ny piny thin mi wa lat ni jɛ nɔ. Wa cakɛ bɛny piny kɛ kui̱ nya nyan dɔc. We stick with them. Ba ba̱ny piny kui̱ nya nyan dɔc, nya nyan dɔc la ri ciɛ nɛ dɛ da la dɛ la kɛn da wä lo̱c ni nɔ. Ji̱ di dun ben ciɛ wa piny ni wen in ciɛ dundä. Ciɛ rɔ bar. Bɛ cɔw dɛ ba̱ny piny kä wut ciɛ wa is fine, nya yaŋ. Ciɛ rɔ bar. Ciɛ rɔ bar kɛ nyäk ciɛ wa kuɛ ca kɛt ji̱ diet nyäk dɛ kuɛ ciɛ ŋuci tɔr nyäk dɛ kuɛ kɛ yɛn rɛw yɛ nyäk ciɛ wa. Ciɛ rɔ bar kɛ nyäk. Nya nyan dɔc tiɛ ni dee kɔrɛ kɔn ji̱ na tɛr kɛ nyäk. Nyäk la lɛl kɛ la too smart bi yɛn dundun kulɛ bɛ naŋ thi̱n kɛ dɛr kɔn ci nɛ a lɛl la too smart. Too smart bi yɛn kulɛ wä keny raar bi ciɛ nɛ du kulɛ wä keny raar la ɣöö kap kɛnɛ kɛ dɛr yɛn kä la nɛ a lɛl kɛ piny. Nya thor kɛ nɛ mi nya la joc jiɛn waw. Silent war. Ɛ kä lɛ nɛ joc nɛ rɔ thuɔk ɣöö. Ci nɛ rɛ joc. Mi yi kɔn ŋä nyan ɛ tɛt dee kɔlɔ. Te nɛ kɛ mi la mɔl yɛn piny. Te nɛ kɛ mi la nyɛk la mɔl piny anɛn. La yɛn nyan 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 nyan. Ye duŋ bärɔw ye. La nyuur na wi̱i̱ mac lɛ col la nyuur kɔn wi̱i̱ mac ram yɛ luaŋ cuël wi̱i̱ mac bɛ gɔp. Nyan la ma jɛn tëë wi̱i̱ mac kɛn thil bä cikɛ rɔ kä piny. Kä cikɛ tuak. Ram jɛ luaŋ bɛ rɔ guath mi cɛ yi luaŋ kɛ nyuur wi̱i̱ mac ci mac yi bur bi rɔ guath bi guath ci jɛn the end of the world. Kä bä mac dun kä bä pɛn. Bä na thɔl la gɔm bä bä kɔl. Ɛ nya dɔc thɔl du jɛ bɛ da̱ŋ wec. Ci bä thɔl jɛ. Ci lɛ bi duth kä ci lɛ bi duth kä bi pɛt ala mac bi jɛ kɛ mac wuni kɛ wuni mɛ tet kɛ mac diɛn la bar rɔɔdɛ la jɛn. Something. Okay. So I'm just gonna go. Ɛn man cua di. Tëëkɛ raan ci ɛn thiɛm mi gör ɔ dee yɛ la duɔr, but anyway, cɛ wi̱cdɛ gɛr. Raan ci ɛn thiɛm mi dee ŋa la duɔr. Wee ci ɛn thiɛm. Yeah, it's okay. It's okay. Ca gör ca jɛr kɛ tëëd ko ca jɛr nɔmɔ jɛ lɛ kɛ jɛ ca jɛr. La di jɛ ba ti rɛ muɔn kä ca la rɔm ca jɛr. Ɛ jɛn puɔ̱ny ni ca jɛ dee carɛ kɛ ram a gaŋ ni kuäär kɛ tha̱a̱ŋ ni ba kɛl derɛ cuɔ̱ŋ kɛ yiec gua̱a̱k kɛl ɛ never move. Ɛ nyanyan dɔc. Nyanyan dɔc, nyanyan dɔc cɛ cɛ kɛ jɛ nɔmɔ. Ɛn kɛn tiɛn gör kɛ cɛ gör bä nyuɔn na dɛr. Ɛ bɛ ŋɔa bi na pal ba inyɔk ji̱ mi nyin nyin. Nya cien go̱o̱r mi nyuɔl a ben rial rial cɔw pat pat. Bi ku ben yuɔrä kä street pany pal a ɣöö la wi̱i̱ ti ki street ti gɔŋ wan tɔ ji̱ ti dɛrɛ street ba yi ku nöŋ mi bi ben yuɔrä kä street pany. Kuny gat ti guur bi nöŋ a lat mi ran cien turi ko guey cɛ ben ran dhuaran a lat ji̱ man gan ba yɔŋ kän cien ba yɔŋ kän cien kuny. Ba wä ka mama te tay. La yɔŋ a ŋuacä. Ji̱ mɛn tɛth. Wa inɔ yɔm ciɛ mani Nyandɔc, wa inɔ yɔm ciɛ mani Nyandɔc bɛ thuk ma tɛth. Very good. Nuni. Kualɛ tɔ video tɔ ka assessment tɛ la guɛcä ram dee guan dee ji̱ luäŋ a yor kä car la thok. I know. Kɔ ji̱ na mɛ dee na kä speed bi rɔ peri kɛ ruac baŋ kɛ wädä. Jɛn bä go̱r puɔ̱nydä. For now. Yɔ mi yɔ kui̱ wä liŋ kɛ ruac ŋɔm yɛ ma kanɛ kɛ rɔ. The next day yɔŋ ran ci wa ko ran di bi kui̱ studio yɔŋ. Mi thok thil piny. Gurɛ ci wa wä ni ku ruac kɛ ciɛ Nyathol. Ruac ni kɔn ɛn ni ciɛ Nyathol straight up. Ɛn thil mi lɛ ciɛ wa wä. I will repeat it again. I love ciɛ wa. Thilɛ problem jɛ. But ta̱a̱ riɛk kɛ ma dɔɔn ni tekɛ mental problem. Ɛ ci cɔt ɛ nan ruac kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, so what are you saying? Ɛ kakä ni ji̱ wä ni ji̱ malɛ nyɛ kat ciɛ nar la lan ji̱ malɛ. I just feel like you have some problem with me. Ala ji̱ na. Ɛn kɔn ji̱? No. Nya Nyandɔc. Tëëkɛ mi a ken ŋa̱cni ɣä. Cuni ni mɛ man cuadä tu in another way. Kä nyimar ɛn ji̱ gual do. I have no problem. I have no problem with you. But okay, that's good. I don't have a problem. Even one problem ni ca bi thiec ni kɛ nyamɛ nyɛ kat problem ni ca bi thiec ni kɛ Nyandɔc min bɛ ŋa̱cni jɛ wun ɛnɛ raan mi ciɛ muɔri. Cäŋ te rɛydiɛn kɛ leth ci leth kiɛn ala di kɛ ba kɛ lo̱k ŋa bikɛ nɔ ŋa bikɛ kulɔ nhɔk kä ca lat raandiɛn dap kɛ kɛn ni nɛnɛ nɛy tɔ kɛ leth. Jɛn ɣöö la buar ciɛ mɔ la ja ɣɔn. Leth ciɛ wa ba bikɛ kulɔ kuɛni kä dɔr ciɛ wa bikɛ kulɔ kuɛni. Bi kuɛni pɛl pɛl ciɛ wa kä nɛy ni kɔkiɛn cikɛ bi kuɛn. Ciɛ wa ɣɔn. Ciɛ wa go̱r kɛn ka jiök. Ciɛ wa bɛ kuɛn. Ɛŋu ci kuɛn ciɛ wa? Where in the world ca raan gɔ̱a̱r kä ɣöö bɛ kuɛn gua̱a̱c ca dap thi̱n? You guys on the mute, you guys can talk. Wa dee rɔ gɛk dee yɛ liŋ about that. Ɛ nyi den thilɛ ŋä riɛk, thilɛ ŋä riɛk ci ɛn tuacdun go̱rä. I love them. I'm gonna cut myself off and then I'll be watching. Okay, go, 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 go. Dini wä mɔŋ ni kɔn thilɛ ŋu dee lo̱c ciɛ ni. Nyandɔc ŋa yɛ tit, ŋa yɛ tit nɛnɛ dee lo̱c tit. Okay, tit Nyandɔc. Nyandɔc. Lani, lani. Nyandɔc bɛ tit, I want to treat her to give her a better treatment. Toilet paper today. Cien, cien, better treatment. Ɛn man. And make sure like psychological ni emotionally ba kam Nyandɔc. Cɛ cäŋ kun a cɛ bun yuaŋ kin Nasir in yuaŋ goth gon in wun kök yɛ cɔw kun. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ci kɛn nɛy diaal yɛ cu tiak mɛni kɛn ka jiök ɛ dɔ̱n ni da ci mi nyɛ te ca guur kulɛ dap thi̱n kä kɛ ka not 100% kɛ kɛn nɛy kɛn kɔk dɔ̱ŋ di 25% di kɛ jiäk rɛydiɛn kɛ nɛy di jiäk di 25% di kɛ jiäk kɛ nɛy ti gɔw. So na wä dee bä mɛk cuerɛ wänɛ nɛ ci ŋuanä nɛy di jiäk ni kɛn na wä dee. Ko ci Kuoth a lar ikɛ ni̱n guut a ɣɔaa mi ci ni̱n guut a ɣɔaa ben pɛn kui̱c ɛmɛ tɔ̱ kɔn diaal thi̱n. Hey, we have to accept them. A ci bɛ rɛc. Okay, ko bi kɔn gäk. Bible, okay, Bible a jɛn di, what do you think? Ci Bible den nu. Why? Ci jiɔk ni wän psychologically bä ji̱ treat kɛ how I want to treat you and emotionally I will deal with you. Problem with you. Why would I have problem with my uncle? Emotionally bi Bible bä rɛc ɔŋ guamɔ. Kuɛn ɛn Bible in ɛn guamɛ. Ka kut ɛ guamɛ. Tin ma bok din. Amɛ cɛt kɔn luak Kuɔth dɛ kɔn rɛc la kuak tekɛ thin gua. Ya, kä mi ji̱ kɔn ku ca luak Kuɔth ɛ ni mi ji̱ gu nhɔk Kuɔth ni dɔar ni dɔar. Ni ji̱n mi la diël ji̱n kɛ nɛy tin ci ma nɛy ti pɛl pɛl tɔ ci raan ni dee cɛ kuɛ ca bi jiɛk duŋ la diël ji̱n kɛ dɔ̱r kɛ ca lat kä Bible. Dɔ̱r in ca nya Nyandɔc try to think. Try to think and deal with dɔ̱r. La dɔ̱r in ca dɔ̱r in cɛ tɛn. Tɛkɛ riɛk tɛkɛ ya naŋ ci cɛ tɛn dɔ̱r ci ka nɛ Kuɔth. But dɔ̱r tam ni dee ya dɔ̱r a ta̱a̱ gui̱ car. Cikɛ dɔ̱r duni ni Kuoth a gɔ̱r kä Bible bä ɣöö ni̱n but ɛ bɛ te ti tuɔɔk. So tin tuɔɔk kä nɛy kä ji̱ kɔn thi̱n a ji̱ tam thi̱n. Okay. Wan bɛ yuth ni cikɛ dee te thi̱n nɛy tɔ. Ɛn mi tuɔɔk ca gɔ̱r kä Bible bɛ tuɔɔk ca gɔ̱r cɛŋ dee kä duuk kɛ cɛŋ ɛmɛn mi ci cop bi nɛmɛ tɛnɛ kä ji̱. So that is new. Kä la wä lɔ kɛ ci ni cɛ ca bä bɛ nyɔt kɛ ɣän bɛ ta̱a̱ ni kɛ duunä bä mi kui̱r. Ba ji̱ nyɔt because ji̱n Christian ba ŋa̱c bi na ben pɛlɛ kä ji̱n Christian. They have to deal with you too. Ŋu Ni kueŋ lät la ŋuɔ̱t Kuɔth kä ni kueŋ lät kɛ Kuoth ni wa mac kɛ kɔm dee Lucifer kɛnɛ Lucifer pälikä. Ala ŋuɔ̱t ji̱ kɛ kiɛ kɛ ta̱a̱ ŋuɔ̱t Kuɔth. Cɛ ben jɔc bä cɛ ben tekɛ kɔc luaac bä kɛ kɔr kɛ tha̱a̱ŋ Kuɔth ni la ben a tëëkɛ kɔc luaac mɛ ji̱n bä bi la ti̱i̱ kɛ kɔc luaac bä. La ji̱ kɛ puɔ̱ny ji̱ kɛ kɛn na pälikä bä kɔ cɛ lar ji̱ dueeri. Tëë macdiɛn bɛ kɛ wä kueŋ thi̱n cieŋ guut iwa that mean kɛn na pälikä. You see that? Kɛ lan muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn i̱di ɣä? Ji̱ dueeri ji̱ cuŋni kɛnɛ wärkiɛn da̱a̱k. Ɛn i̱ ciɛ liŋ. Wac ba kulɛ bä da̱a̱k ɛ ji̱. Ɛŋa dee kulɛ dueer dueer ɛ mi ka̱n i̱ dueer dueer kɛ cieŋ waw kä mi ka̱n i̱ dueer dueer ɛ Gaa-jiök. Ɛŋa dee kulɛ dueer dueer ɛ ji̱n nyanyan dɔc. Ɛŋa nyama kɔt i̱ dil a wur. Ɛn ŋu da̱a̱ leny buɔ̱m dɔ buɔ̱m gan ki̱i̱r. Dil la wur. Ti dhɔl jiɛ di dil liɛŋ. Ti dil a ŋu leny buɔ̱m dɔ buɔ̱m gan ki̱i̱r. Ɛ dit mi la nakä jɛ lɔŋ bat gua gan ki̱i̱r mi dhalɛ. Yɛn ŋuɛn ŋuɛn kä ca yaw. Ca yaw. Ŋuɛn ŋuɛn buɔ̱m dɔ buɔ̱m gan ki̱i̱r. Ala nyanyan dɔc, nyanyan dɔc ku ciɛ man kɔt ni ciɛ waw ku kä pälikä. Ku ciɛ waw ku wä kɛ mi go̱o̱r kɛ ni kɛ kɔkiɛn kä area. So you need to calm down. Lo wo ya kä you are jealous. I hate that. But bä raar wi̱i̱ lɔcdɛ yak gua̱n. You know that you're not a jealous. You're not a jealousy person. So why do you bother yourself about that? La wa ɣän Kuoth da̱a̱ leny buɔ̱m dɔ buɔ̱m gan ki̱i̱r. Ca leny buɔ̱m dɔ buɔ̱m lan dit. Leny buɔ̱m dɔ buɔ̱m lan dit. Ɔ buɔ̱m lan dit ɛn ɔ bä na liŋ buɔ̱m dee leny buɔ̱m gan ki̱i̱r. A jɛn ɛ ti diɛn mɛ. Gan ki̱i̱r ŋa leny kɛ buɔ̱m kä area nyanyan dɔ ya yiëë kɛ kɔc thil ram leny gan ki̱i̱r kɛ buɔ̱m. Te din ya kɔn kädɛ. Kuec ku guic ni kärɔɔdu kɔ ji̱n cä lɔcdu ni kɛ lɔc wuɔr ala tɛ lac la na ga̱a̱c kɛ wen inɛc dɔ̱ŋ ca ji̱ tɛɛr tɔɔn raan ɛ bɛ yi̱t ɛ bi ben nyɔŋ ji̱n kɛ guic ɛ jɛn buɔ̱m gan ki̱i̱r mɔ dɛ ji̱ kɛ ya iriɛk ɛ kɛn diaal. Kuɛ pa̱a̱r kärɔɔdu thilɛ nɛy ti leny gan ki̱i̱r kɛ buɔ̱m. Kɛ la cie nyan cie wi̱cɛ, nyan cie wi̱cɛ ben piny, cɛ ben piny ca nöŋ piny. Da irun bi bak la wee cɛ rik ni kɛ waŋ bi raar kä. A tɛrɛ. Cɛrɛ ni man a juri, man a juri dee la kuany dee pet bek. Nɛ yan dɔc bi kɔc ni lɔcdu min bi ŋa̱c ɛ ɣöö bi päli cieŋ waw kä. Kɛ ji̱n mɛ ti kä car thil ran cie nyi thil ran cie waw mi thiek kɛ ji̱. Gер kɛ nan kä geri nan. La ɣöö accident ti tuɔɔk ji̱ kä gel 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 thil cieŋ waw. So leave us alone. Ran nyuɔth mi lual mi ri nyar pon ma kuet. Ɛ nyuɔth ni nɛy ti kɔn i̱ ci biɛl bi ji̱. Kä inbox dä. Nyɛ nyal ŋi̱ci gɔɔydɛ. Ɛ ni nyal nakä I love that and that's why I love them. Gat nyal, gat nyal, gat nyal gɔaa lɔ ni kä gat nyal gɔaa ni ŋi̱ci gat nyal gɔaa. La leth jɛ jɔɔdɛ bɛ gat do̱o̱dɛ kulɛ lath baapdɛ bɛ kulɛ thany thec bɛ kulɛ thany thec. I love them. I love them. And we love you too. Jɛn ta̱a̱dɛ. Ku nɛy pälikä. Ɛ cɛ lä riɛk, cɛ lä riɛk yɛ. Ɛn dee ran dee riɛk gua̱a̱ŋ kual dap thi̱n dee ku tuɔɔk tha̱a̱dɛ. But jɛ lɛ lɛ tɔt thi̱n ku riɛk gua̱a̱ŋ dɔŋ nya nyan dɔc thi̱n ɛ cuec kɛ waw lɔ kɛ liɛŋdɛ. Mëë riɛk ŋä jɔ waw cieŋ yɛ thuɔ̱k ki ji̱ kɛ biɛt. So. Dee ran rɔ diɛn wee yɔt rɔ kɔɔr tɛ wee. Wee di birth paper kam raar kɛ dɛr. Di nyɔŋ luɔc mi ji̱n dee luɔc i̱ cieŋ. Aya, aya, dɔ ci raan ɛ lɔŋ mi ci raan ɛ kam raar kɛ dɛr. Aya. A kɔn kɛ the man of God, di dɛ mɛ kɛ 2020 di dɛ mɛ la wa dɔŋ i̱ yar ni jɛ bat jɛ liɛŋ la liɛŋ ɛ. Go̱o̱r nööŋ ɛ wi̱cdɛ bat cɛ gɔaa kä te. Welcome back. Ɛn jɛ bɛl buɔ̱m dɛ buɔ̱m landit. Ca ya wä kä jɛn ca ŋuaŋɛ. Go̱o̱rɛ ruɔ luac. Tɔrɔ kukɛ la kɛn cikɛ liŋ di wi̱i̱ liŋ ɣöö cɛ rɛ gaat buɔ̱m gaat ki̱i̱r kä wa go̱o̱r kɛ ruɔ luac rɛ ciɛŋä. No. Duŋ tiɛm yɛn diɛ dɛ lat jɛn dɛ diɛ ŋa̱c la ya ɛ plan yɛ jɛ wal kɛt cɛ bo ben kɛ gua̱dɛ. I swear to God. An la liɛŋ ɛn Kuoth da̱a̱ leny buɔ̱m dɛ buɔ̱m. Western world kɛnɛ, Western world kɛnɛ Africa nya nyan dɔ̱cä. Go̱o̱rɛ ruɔ luac. Ala ɣöö mi kenɛ ruɔ luac go̱o̱r. Bi rɔ tueny muthi, bi rɔ tueny muthi duel bi dɔny kärɔa ci mal la video bi wi̱i̱du kɔc. A kɛn yɛn kɛ rɛy tëë cin cip kä Africa everywhere. Ŋi̱ci mi ci go̱o̱rɛ kä go̱o̱rɛ piti bi ŋuɔp ala ɣöö kɔc kɛ lɔŋ bi kulɛ ɣöö kä tuat. Mɛn cä kä pay nɔn te cä ku nɔŋ ben lɛ liɛŋ kä nyakim pal bi giɛk i̱ ɛn ciɛ gua̱l ni dun ki la wɛt ini. Dee ben gua̱ny ma thuk ganä diaal. Ni thok rɛ cin ci dhumɛk. Ba ji̱ ku nyɔk ji̱n ba ji̱ ku cɔt dap la mi wa ji̱ ku go̱o̱r ram mi gɔaa bi nyuur jɛn bi biɛt bi nɛy päl. Nya thil ram mi gɔaa go̱o̱rä. A ram wa ram mi gɔaa. Kɛ dop bɛ dɛp bɛ lumi ca kam ji̱. Ko kɛ relationship kɛ liwɛ dubol. Wala mi la dhɔl a la bikɛ cuɔt te kɛ street guami. Ci street kɛ mi bikɛ thin. Kɛ so many street. Lucifer, ci Lucifer gör. Ɛ ba nöŋ ni nyanyan dɔ jɛn bi yey na pɛl. Ba nöŋ ni ciɛ waw. Jɛn bi ciɛ waw kula liak mi wira mi gɔaa jɛ kɛ ciɛ waw. Ko ji̱n ɛn mi ku jal ken mo ciɛ waw. Nhiam mia go̱o̱r ni. Ti mi la dia wee nöŋ cien go̱o̱r bä nöŋ nhial kɔ guan pälä. Look mi di limbe. Lucifer, Lucifer ni bia nöŋ yɛn ciɛ waw la wi̱dɛ bä tuul yɛn record. Look first name kä look last name kä look third name. Ŋa lo̱k. Aye, ya dɔc. Ti ŋa̱t mi gɔaa luɛl bi kɔn luɛl kɔn wä kɔn cäŋ mɔ mi gɔaa kɛ cäŋ kɛn tɛ bä jiɛn. Mani bä lɛ wä. Kä bi lɔ ŋa̱r kɛ yet wi̱c lɔ kɔc mɛ la dɔc luɛl kɛ cieŋ waw yet bä la rɛ nyam tɔt mɔ ti yɛn kɛ la ba wi̱c yɛn ba rɔth kɛ buɔy ma tɔt jɛn wi̱c lɔ kɔc. Ɛ nɔ yet bä ni run bä kɔŋ na buɔy bä bil kɛ bulu. Ba wä wi̱i̱ni wi̱i̱ ciɛ waw tɛny ciaŋ duaar yɛn kɛ ba wä nɛn ruac naath kɛ nɛy ti gɔw. Ciɛ waw kɛ nɛy ti gɔw. Guala kuɛn ɛ wi̱i̱ ti kɔn tin nyan loŋ loŋ ni kɛ ŋa̱cä kɛ kɛn diaal 99%, I think. Wuni kura da lo̱k thin Marial kɛ nyan loŋ loŋ ni kɛ cɛt yiɛr kɛ ŋuɔ̱k kua. Kɔc di kɛ wi̱i̱ di diaal cɛ kuɛn kɛ diaal ŋa̱cä kɛn diaal. Kɛn diaal ŋa̱cä kɛ. Gua̱a̱ŋ kuɔc yɛ rɛy cieŋ thɔɔc kɛ kanu kɛ thɔɔc yɛ. Banɛ wi̱i̱ thɛl cieŋ ŋa̱c nɛn kɛ riwdiɛn ka diɛl a wan. Ja nöm nöm kä luɔ̱ny ɣɔɔ kä jiök kä dhɔr ci mëëdan ben. Kɔn cua kɛ rɛy. La miɛ kɛ din ɣöö di ɣä nyan ciëw. Thɔl kɛ ti ti la miɛ kɛ din ɣöö ɛn wa jal wa jal wi̱i̱ ciɛ waw teny. Ti gɔl dee yieth yiër ma ca män ca kɛ di bi yiey kua kɔc anɔ. No, cɛ yiër ma ca tiɛn a go̱r di duin a ruth. Tiɛn a go̱r wa cɛ yiër. Ti bi te ni jin kɛ street, bi te ni jin kɛ area. Wi̱i̱ jɛ wa kɛ di. Wa cɛ dee ŋä lol kaŋ guɛcɛ ko yiër wun diɛ wɛ lol kaŋ. Nyan na mɛ kɔn na ma cien te. Anyan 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 la yiër. Kɛ dut jiök. Wi̱i̱ dun ni luɛl ŋarɛ wi̱i̱ dun ni li̱i̱t kɛ cɛ wi̱i̱ dun ni luɛl kɛ cɛ diɛ. A wi̱i̱ wi̱i̱ cɛ wa. Nyawa. Cɛ kɔn na may. Ka yiër ma ca. Ɛ fan. Wä jɛ yiëë di gɔk ni ŋäc jɛ ciɛ wä ciɛ waw ko yiëë ni gɔk. Kɛ wä kua lo̱k ɛ cɛ kul lo̱k. Nya mal a nɛy diaal bul thu bul na kɛ rɛy thu yiëë. I love Gajak system. Mi dɔ̱ŋ Gajak diaal but thar yiëë ma ca män bikɛ bul. Bul dhɔl te kɛn wi̱c maacdiɛn te nyiri kɛ wi̱c maacdiɛn te wun ɛ wi̱c maacdiɛn ba duɔth kap cäŋ. That's it. Ba nöŋ gat cäŋ. Wä mi jɛ ran duɔth ni la yɛrɛ. Te where in the world dee män bul dɔɔrɔ mi lat ni gua̱a̱r dee ni gua̱a̱r bä ci kɛn bul dɔɔr. Na bul kuoth ɛn nhial. Ci na bul. Duni wä nya dɔc mɛ ci wi̱d riet ci waw. Ci kuoth ba pal jɔ. Telling you the true story. I was young then. Okay, ɛ ruɔ̱n kuoth lɔk ba. Ɛ ba pal jɔ nya dɔc mɛ ci wi̱d luɔc ci nɛr dumɔ ba pal jɔ kɛ ci ji̱th ami. Nya liŋ yɛ. Ɛ mi bä luɔc thin ɛ yier ɛ nhɔk bä luɔc na thɛrɛ. Mi ni ku thuɔk a bul ini mi tini kɛ duɔth kɛ tin kan bul ni ɛ yɛn ku ni kɛ kap nya ma yuɔ dhol ciɛ rɛ ŋɔ miɛŋ. Cua jiöŋ yɛ dhol mi puɔ̱ny ciɛ ni nya ma cɛ yi kuɛt. Yu miɛŋ ɣɔn kɔr miɛŋ jɛn ɛ ba kap piny. Kuɛ cɛ kuɛt. Miɛŋ ciɛ waw. No miɛŋ ciɛ rɛŋ. Cɛ kɔ kɔr ɛ kuɛt in dit. Hey, I'm telling the true story. Nya ma min kun ilɛ wuur gua min nan yier nan ɛ lɔŋ yier kuay ciötdɛ. Nan ɛ puc thin ɛ gua jak thok ruɔp thɔɔc ɔn dee dit mi. Lɔc nɛ mɛ rɛɛt kɛ guɔ. Yɔ cɛ leny bä lɔ. Thar yier ma car kɛn dee dak. An juɔc ŋä dee tɔɔr kä dhɔr in cieŋ ɛ dhɔr gua dɔŋ. Dhɔr yaŋ pieny ma kuac. Cukɛ ni mɛn dee jɛ cɛ ri bi nyieth ni wal. Nɔmɛ ci ben cok ni thin cɔr. Kän mi kä cɛ duɔ tok ina dee nyiny thin mi jiɛ ŋäci. Mi wak wak kä lat rɔɔdɛ. Kä riɛŋ a cieŋ kä wec cu miŋ cieŋ. Ji̱n ciɛ rɛŋ. Yɛn thuk ɛ dɔ̱r nyɛ gaa jiök. Wä a dee nhɔk. Kui̱ jɛ ɣän kueny ni kuany rak. Yeah, it was a good experience, by the way. I really enjoyed it. But mëë ca ɣän juɔc cua look. Ɔ kä mëë waŋ ŋa duɔ̱c nyama, uncle. Ca ŋa duɔ̱c uncle ni nyiŋ nyaadɛ cua nyaadɛ puɔt. Cuɔ̱ŋ ku lɔt wek yina wä yina wä lol kaŋ cac kɛ bɛl ya bɛl wä nuŋ cäŋ. Nyama yɔ lɔ jiɛn ni na wa dee ni cɔl kä tuel. Ɛ cɔl cieŋ gua̱r cieŋ gua̱r. Ɛ ci lɔ na wä jɔl bi waŋ gɔr. Ɛ wi̱n ɛn wä ɛn wä kɛ tɔ̱ ɛn kɛ. Cɛ jiɛn ni cam kuɔt wa cɛ wä ni kɛ dut jɔk. Na ci wä kui̱ mɛ wa a go̱r kä tuel ni kɛ dut jɔk kui̱ mɛ. Ci maar wä kɛn wä tuel kui̱ ni gat nan ɛ yɔ̱ŋ. Wanɛ kui̱ mɛ. An rɔy kula too smart lɔ ŋa̱cni wa. Cɛ wä kɛ rɔy too smart cɛ wä duel gɔr dɛ lam ti kɔŋ. Ɛn the wä luɔc ka jiök. Jaŋ wä jiök ka kɔn ci ci ja wä, okay. It was a good experience. I love Chinwa, by the way. I love you guys in general. I love them. Not even Chinwa alone. We love you too. We love you too. I love my mom family. But you know, lo de kɔn ɛ yɔ̱ŋ kɛ run nya kɔn ɛ simple. So tell them a personal issue. Kɛn ɛ yɔ̱ŋ kiɛ nɛ dɛ. Ala mi ca wä mi ca ti ca cal kɛn ti ca cal kɛn. Oh yeah, ti ca ŋa cal kɛn. So what? So ram mi ci ran cal ni mi ci kɛ rɔ liŋ ɛn jɛ. Exactly. So kua yɔ̱ŋ mi ci cal ɛn then bɛ ben a muɔc kɛ medicine. Medicine ni a kam. And they will teach you too. Bini yu nyuur. Ciɛ pani nyanyandɔ. Ɛn ni jɛn ci wara gak ra bi kɔl bä ruac ji̱ jɔk bi kɔl muŋ. Bä gäŋ bä gäŋ ni jɛ bä mami. And I love you guys. No problem. Okay, kä ci lɔcdä tɛth. Thank you man ciɛ nar. Ɛn ci lɔcdä tɛth guy, don't take me wrong. I have no problem with anybody. I love my mom so much. Trust me. Ram ŋäc maar physically. It's a nice woman. Cien cie man dee look. That's why I love Gajak, all of them. It's because of her. It's a one of the kind. Kɛn nyier la kuɛn kui̱ rol. Kuɛn kui̱ rol ci easy. Take a lot of load to be covered. Number one, you don't know anybody in that area. For you to fit in, oh yeah. Thilɛ ŋa problem cin waw, thilɛ ŋa problem Gajak. Kan mi a gak a ran, cien ran a päl a ɣöö i̱ Gajak. Nope. Cien ran a päl a ɣöö ran cin waw. No. Cɛ bi tuɔɔk. Banɛ kueŋ gua̱a̱ŋ go̱o̱ri kɔ gak nɛn kɔn ji̱. Simple. That's it. So thilɛ mi riɛk yɛn ci na. I love you all, but try my God. I don't want to be cieŋ waw woman. Or cieŋ waw luɔm, or cieŋ waw girlfriend. Ɛn nyi man thu cieŋ waw. Simple. Kä yɛn yɔ̱ŋ ni yɔ̱ŋ tɔ̱ messenger rɛ nyan cɔw mi go̱o̱r. Do not mess with my name. Ala message ni kun diɛl kɛ ni boy dɔ kɔn ni kun lɛn ka forward kä rap bä bi block. Ŋuɔ̱t ran ɔ kuɔk thin ŋa̱r ɛ ciöt rɛy ɣäl kɛ. Bä boy nööni kun. Bikɛ play kɛ la video. Bä profile bä post. Before I block you, bä make sure wee cä kɛ forward. Kɛn boy dɔ kɔn ni kun. Bä make sure wee profile cä screenshot. Gua̱n jɔc ciötdu kɛ liw thin. Don't mess with my name. I'm too big to do that. Okay? Cuay math kɛ weed. Ci rɛ rɛ yɛlɛ kä thɛr jiɛn kun, no. I don't like that. I receive a lot of nonsense message today. Don't. I don't want to have issue with you guys, but stop disturbing me. I don't want relationship. And this time I'm serious. Cɛn go̱r kɛ yɔ̱ŋ mi go̱r cɔw cɛ ɛn yɔ̱ŋ already. Cɛn dee go̱r yɔ̱ŋ. Tha̱a̱ŋ kun ma yɛn kɛ buɔ̱m. Tha̱a̱ŋ kun bi raan kui̱ yɛ kuoth ni ŋä. Kɛ riwdun ci kɛn ci yɛn cär. Riwdun yɛn wuni dee ŋäc kɛ tä topic gɔaa nɛŋ wä kueŋ guam te. Ala yɛn wun a go̱r ɣöö bia te class ala ri̱wdun tekɛ yiër kui̱ kɛn go̱r, kui̱ kɛn go̱r mään. Yɛn wun a kɔrɔ tin ŋa̱c kɛ ruac mään a ɣöö dee ciek go̱r in. Go̱r jɛ bia rɔ ciöl class. Tha̱a̱ŋkun ɛ zero. Tha̱a̱ŋkun ɛ nothing. Thɛmɛ tuɔɔkä kui̱ kɛn ɣöö kui̱ piɛŋ ɛ cieŋ wun dee nhɔk dee ji̱ lo̱k ni kɛ ruacdu. Imagine bi wut thiec in tɛ̈ ɣän i̱ bɛ ti I love you. Nya nyan dɔc. Bä ignore. Bɛ gɔr na. Bi jɔwdɛ ben kɔɔr. Before I know it bɛ yɔt ikä. Yɔk ɛ kap. Instead of bä rɔ introduce ɣän cua lɛ ŋak. Ɛn wut wec ɛmɛn. Location ɛ jɛ nɛn. Mi cɛ thuɔ̱k diɛ kulɛ guäl. Okay, cua lɛ Nyan Ciɛw Juak kɔ cɛ rɛ bi rɔ introduce kɛ maar gua̱a̱t jaathin. Ɛn Nyan Ciɛw Juak. Ɛn nyɛ wec ɛmɛ. But cieŋ gua̱a̱mɛn tämɛ. Bä jɔwdä ŋa̱c, bä jɔwdä ŋa̱c. Bä ŋa̱c yɔ̱ɔ̱dɛ kä bä yɔ̱ɔ̱dɛ kä. Before bä jiök I love you. Before bä ben jiök. Lɛ tha̱a̱ŋ kun dilɛ bi raan a jiök i̱. Ɛ ɣän, ɛ ɣän, ɛ ready. Cɛ rɔ sacrifice. You sacrifice yourself. Cɛ rɔ sacrifice bi te kɛɛl kɛ ŋa. For what? Kä bi ŋä jiök before bi rɔ ɣän cɛ rɔ sacrifice bi te kɛɛl kɛ ji̱. Mi la ya däk kɛ, mi la ya däk a cɔw ku ilɛ ŋu. Kä ji̱n i̱ bi̱i̱ kɛ bi̱i̱ ŋä ben kɔ. Are you stupid? Number one sacrifice. Ala thuŋ bi mi kui̱ jɛ gɔaa kui̱, you know how to say it, but you don't know the meaning of the word. Don't use it. Ruacni kɛ thuŋ nuɔrä. Mi liŋi kä lat di jɛ. Sacrifice kɛ ŋa? As what? For what? Kä ɣän mi ŋä ben thiec i̱ ɣän a go̱o̱rä ji̱ cä rɔ sacrifice. Mi la ya däk kɛ cɔw ku ilɛ ŋu. Seriously. And you think they allow? Di bɛ rɛy tɛkɛrɛ. For the first day, I pick up your call. Ciɛ ji̱n bi rɔ sacrifice kɛ ɣä. You won't know ŋu la ŋa̱t däk a cɔw kä. My question, are you stupid? Are you stupid? That means something wrong with some of you. Bi ji̱ kui̱ kiɛɛr ben. Nyam nya ciw ciw. Lɛn lɛ ben kui̱ kiɛɛr. Ɛ lä ji̱ ni diaal. Cikɛ dee ti kui̱ ji̱ käny. Ɛn go̱o̱r ni cɔw. Yɛn go̱o̱r ram mi bi kɛ ya yɛn lä ji̱ ni kɔlɛ go̱o̱r cɔw ni bi wiaa lä ji̱ ni ŋa no. Ɛ wrong. Cu ciek cu go̱o̱r kɛ iŋän lä ji̱n. Ɛ lä ji̱n ni cikɛ dee ti kui̱ kiɛɛr ɛ wrong. Kä yɛn ji̱ kui̱ kiɛɛr. Ɛn nyɛ nuɔrɛ. Mi nhɔk mi nhɔk ɛ la ji̱n. Tok in a very respectful way. Ɛn mi wi̱i̱ Kuoth jiɛ yieen kä la ji̱n kɔrɛ yourself. I will tell you my story. And on top of that, you don't need my story. Min te jɔɔdɛ. Because you wasn't there. What you need is me and you right now. History nin ban create ɛn kɔn ji̱. What I did yesterday is none of your business. What I did 2 days ago is none of your business. Your business is me and you. And the history that we will create, me and you. Why would you have interest in my past life? That means ci bä la cɔw kä ŋa bi kɛ go̱r information ni kä. You just want to get my information. And then tomorrow you will use them against me. Dɛŋ ni yɛn man. Ci dak la go̱r kä. Ɛn cua ŋa cu go̱r i̱ ci ŋu cu tɛnɛ i̱ kä ci ŋu cu. You don't need to do that. Wun mi jiök i̱ kä ni ŋa cɔw rɛy dak ji̱ kɛ ŋu ŋu cɛ bä kä ji̱ la cɔw kä ji̱. Ran information ni mi ci cɛ rɔ hide bɛ ben cɔwdu. Ko tëëkɛ mi go̱o̱rɛ kä ji̱. Go̱o̱r information bɛ wä bɛ leak out, bɛ wä leak out. Wut mi bä kä ji̱ seriously cɛ i̱ bi ti yɛn ŋa̱c kä ji̱n ti kɛ how long kä ni mi tɔ̱ kɛ wut. Are you fucking serious? Takɛ 2 day, takɛ 1 minute ago wɛ tɔ̱ kɛ wut, it's none of your business. Takɛ 10 years kan tɔ̱ kɛ wut, it's none of your business. It is my business. Wut ci ni tɔ̱ yesterday ago ri bia tɔ̱ yɛn jɛ. Bɛ kan bia boyfriend. Of course no. Why are you interested in what I did before? Interest bia tekä la ɣän kɔn ji̱ right now. Kɛ ɣöö bi̱i̱ kɛ ɣä. Ci bä kɛ min cä la̱t pan. Ci bä kɛ mi pan. Bi̱i̱ kɛ ɣä kɛ ɣöö ci nhɔk. Interest tëë kɛ ɣöö min ba la̱t kɔn ji̱. Ba ni bi guaak kɛ kɔn kiɛ bɛ jiɛk kɛ kɔn. Run mi an dak kɔn ji̱. Of course. Bi history dee kɔn ji̱ wä la̱t ram ci jiɛk ɔ bi wä la̱t dɛ. Kɛ ɣöö ɛn kɔn ji̱. But ala history dee kɔn i̱ dee kɔ̱kiɛn. Ci jɛn bi ŋä mɛ go̱r jɛ. Min dɔ̱ŋ. Yɛn bul jia̱cni kɔn. Ɛn ta̱a̱ kɛ la̱t. Ta̱a̱ kɛ cieŋ. Gat ka duel gɔ̱rä kä ji̱m. Ɛn ta̱a̱ ŋu ŋu ŋu. Dhɔl tɔ palä kɛ cuk cuɔy dhɔl cuɔy kɛ go̱r ni wi̱c caar nɔ tin wi̱c caar tu. Ɛn lɛ wä wut ni biɛ ben go̱r kɛ wä bɛ wut dee la̱t jɔ̱ɔ̱r. Bi la ji̱n ɛn kɔn ji̱. Tɛ mi naŋ dhɔl thi̱n. Dee kam yɛn cin cɔl riɔ̱ɔ̱r rɔ̱dun ni kɔ pi̱i̱ cɔli. Latdä kɛ ti kɔ ya ŋɔ̱ŋ. Okay. Okay. You got it? This one? Okay. Okay, I will look for them and I'll bring them to you, okay? I promise, my baby. Okay, close my door. I love you. Okay. Ti bä luny yɛn bul ji̱ni. Mi go̱o̱r yɛn män la kɔn. Ɛ wut ci nyɔk a jäkä message kɛ wut ci nyɔk a yɔt kä. Ba kɔn warning ŋa kɔ dhɔl. Kä jɛn kän rɔ warning kɔr nyin a nyin nyiet. Can you imagine that? Biɛ go̱r ji̱n biɛ ben go̱r ɣän ciek. Bi kɔn moc ni warning kɛ dhɔl kä ji̱n kän rɔ moc kɛ warning kɛ guath nyiet. Kɔn rɔ moc warning kärɔ. Päl tɔ̱ɔ̱c kɛ nyiet kä hotel la guath nyiet ciek duac cam. Cuɔ moc warning. Go̱r dhɔl ci dhɔl la go̱r a kam lɛ kɔn dhɔl. It's none of your business. On top of that kua̱c yɛ ka̱n yɛn ji̱ gueeri kɛ wut mi kɔn la ni wut dɔ̱ŋ jɔ̱ɔ̱r bɛ ciek kulɛ ben go̱r. You not my man. Ɛn kua̱c ɛ guɛr ɛlɔ̱ŋ. I̱ guɛr ɛmɛ a thiɛm ɛ guɛr ɛ Facebook. But cin go̱r wut puɔ̱ny guɛr. Cin bi nhɔk kuɛ lat i̱ wun kɔ̱kiɛn jɔ̱ɔ̱r cɔl kɛ kɛ dhɔl kɛ dhɔlku. Luäk rɔ. I'm sick and tired. Kɛ yɛ. I respect you guys. That's why I'm saying, ɛn bul ji̱ ben nyɔ yɔt kɛ. I don't care about your ti̱i̱ business kä Matar, ti̱i̱ business kä Guenyɛ, ti̱i̱ business kä Dhordiŋ, ti̱i̱ business wini. It's none of my business. It's none of my business. Ala gat dämɛ dhɔl cɔl in dhɔl kä kɛ wuni. Bɛ go̱o̱r kɛn ci kɛn yɛ lat jɔ̱ɔ̱r. Ran ŋuŋ ji̱ cɛ pɛ yi go̱o̱r ala ji̱ niɛn jɛ. Yɛn gua̱ndi̱n dhɔl mi cikɛ jiɛk, mi cikɛ jiɛk ɛn dhɔl cɔl in dhɔl. Ŋi̱i̱c kɛ yɛn wä bikɛ jiɛk. 'Cause they learn from you guys. Dhɔl mi cikɛ jiɛk ɛ cieŋ kɛn ɛ jiɛk. Jiɛk kɛn ɛ kɛ yɛ kɛ ci yɛn manikiɛn cieŋ ɛ gɔaa. You guys are the teacher teaching them to do bad. Kɛ yɛn ŋi̱i̱c rɔ bikɛ a ji̱ luɔmni. Bi welcome ni hotel from Juba to Addis, Addis to Gambela. Kɛ yɛn kɛ ŋi̱i̱c kɛ yɛn. Kɛ the way in ku yɛn manikiɛn cieŋ kɛ rɛy wec kä Gambela kɛ kä Addis jɛn the same way in cieŋ kɛ ni kɛ jɛ. So you guys the bad guy. Don't come and tell me dhɔl i̱ jiɛk kɛ ci wuthin. I̱ rɔ rɔ kɛ di ya ciek whatever. It's none of your business. Ɛn bul ji̱ bi nyɔk jakä message. Cuɔ warning kɛ dhɔl. It's me and me. Me and them, not you. Kɔn rɔ mɛ warning kärɔ. Ɛ bi raar ɛ ku introduce. An ca kuɛn da̱a̱ män diɔ̱k. Ɛn ciek dee kɛl jakä mɛ tuur. Ciek dee kɛl jakä jim. Man nyin ni ji̱ jakä Addis kɛn gaat. Puɔ̱ny ti wi̱c caar wä lel ni wä Gambela. What are you doing on the street alone? Ti kɛ män diɔ̱k. Why dee kä kä piny? And you want to be number four. For what reason? Unless the real man cɛ män ka dee kä piny kɛ kɛc. Ɛ kɛn te gua̱a̱k kɛl. Kam ni jɛ yɛ. Di yɔri kä tɛ my dear. Lar ni yɛ kɛ ɣän cä ŋɔ̱ɔ̱ŋ. Cä ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɛ bia män kun in ti mi dieth ŋä kɛl kä jiɛm ɛ ɣöö ti cik rɛ jiɛm ci jiɛn bi nhɔk jiɛm ɣöö ti cik rɛ mɛ tuc ci jiɛn mɔ bi nhɔk jiɛm ɣöö ti cik rɛ kä di ci jiɛn bi nhɔk jiɛm. Kulɛ te wi̱c caarä rɔ la ɣɔmdɛ. La kua wiak kuarä ti nyɛr kä bar yɛ rɛc bikɛ nööŋ cäŋ nööŋ. Mi go̱o̱rä ŋä go̱o̱rä as a man. Introduce yourself respectfully. Tekɛ interest kɛ ji̱ bi nhɔk kɛ who you are. I don't need your women. I don't need all this bullshit. Ya tekɛ malä. Run mi wä bul ji̱ rɛw jɛ kɛ yɛ poth i̱ caar i̱ ciɛ duŋdä. Okay. Thank you.